Hola chicos, algo raro pasó en la noche. Ya estaba mientras durmiendo y escuché un ruido en mi casa extraño. Parecía algo que se movía solo. Chicos, ¿me quieren ayudar a investigar? ¡Ay, qué es eso! Capaz que lo soñé. ¡Ay, qué es eso! ¡Ay! Primero hay que buscar pistas. La puerta está cerrada. Todo parece en su lugar. ¿Qué es eso? ¿Cómo llegó esto acá? ¿Y si hay un fantasma en mi casa? No quiero que vengan fantasmas en mi casa. Hay que descubrir la verdad. Oh, no lo puedo creer. El culpable era... ¡Qué chistoso! Bueno chicos, eso fue todo. Suscríbanse y denle like.